Si, e nombramentu a bai komo lo siguiente: mi a haya e petishon di gobernador pa si mi ta interesá pa forma parti di un grupo di tres ku a skohe pa kandidato pa e funshon aki. Pa mi un sorpresa, mi no a pensa nunka riba esaki. Dus despues a bai di akuerdo i kombersando ku e gobernador i despues ku e sekretario, vice presidente di Raad van State, dus gouverneur i vicevoorzitter di Raad van State a sigui deliberá ariba kandidatonan i na final mi a wòrdu nombrá komo e kandidato. E proseso ta sigui, dus el a enkaminá su kaminda ku gobièrnu tambe ta duna gevoelens, gobièrnu di Aruba, gobièrnu hulandes, BZK, despues Rijksministerraad, promé ku eigenlijk el a ser ofisialisá, dus di forma ku nan el a gana. I asina. Si, we hebben een reunion ku voorzitter i griffier di Staten, pa ku e funshon nobo ku mi ta bai haya na Raad van State. E kombersashon ta hopi fruktífero, si, hopi di nan tambe yega na akuerdo ku nos por sigui komuniká ku otro, loke ta hopi importante den e funshon aki ku nos ta tene otro informá kiko ta pasando ku kiko ta tópikonan ku ta un ròl, anto i haya un idea tambe kiko ta e punto di bista ku tin. Dus pa mi esei ta importante den mi funshon nobo. Mi ta orguyoso di por representá Aruba den un forma den e enkargo aki tambe. E un enkargo hopi importante di un advies. Pa mi ta mi eksperensia ku mi a kue durante añanan e trayektoria ku mi tin den trahando den gobièrnu i den sektor privá. Mi ta kere mi por duna un bon aporte riba esaki. Mi konosé Aruba basta bon ariba tereno di sifranan, ariba tereno tambe di sentimentu i maneho ku ta wòrdu hibá. Mi ta kere mi aporte lo por ta bon akinan, pero naturalmente konhunto ku hopi otro hende aki na Aruba ku lo por yuda mi tambe i ku informashon i esei ta bira un tipo di samenwerking ku nos mester hasi pa asina trese interes di Aruba tambe den e trabounan aki i demostrá esei kon ta funshoná na Aruba i kiko ta importante, kiko por traha, kiko no ta traha, etc. Etc. I kiko ta uitvoerbaar, kiko no ta uitvoerbaar. Dus, e funshon ta bai hopi bes over di e relashon di Reino i tratadonan ku ta pasa pa ku Aruba tambe ta forma parti di dje, leinan di Reino tambe ku Aruba ta forma parti di dje. E advies mester ta riba e terenonan aki, kiko ta e punto di bista di Aruba òf kiko ta e impakto ku e leinan aki tin pa Aruba. Dus tur e trayektoria di mi trabou anterior ku mi por a haya hopi eksperensia. Esaki tambe ta mi funshon komo direktor di Centraal Bureau di Statistiek. Mi tin un bon bista kiko ta impakto di un bista leinan nobo òf maneho, tratado, ki impakto tin riba hende, pero riba komersio tambe, riba gobièrnu naturalmente. Ku por duna e punto di bista i ora kon e ta afektá Aruba i ki impakto positivo, negativo e por tin, ku por stuur aan un poko tambe. Esei mi ta kere un aporte grandi ku mi lo por hasi ariba tereno aki. E konosementu ku mi tin tambe riba tereno di buitenlandse betrekkingen, maneho en general i esei ta un parti di importante. Dus relashon internashonal, m'a bisa, pero tambe polítika internashonal, ku desaroyonan ku ta tumando lugá den mundu ta afektá nos. Dus i mi por bank ariba konosementu di hopi otro hende. E netwerk ta hopi importante, mi konosé hopi hende na Aruba ku tin hopi expertise bon ariba den tereno, ku lo por aportá tambe, basá na advies ku ta duna e ora. I esei ta forsa di Aruba. No bo komo persona, pero gewoon tur e netwerk ku tin, tur e konosementu ku tin na Aruba. I na Aruba tin hopi konosementu riba tereno.